Herkese merhaba. Bugün hazır kış da yaklaşıyorken bebeklerimizde olan öksürük için, soğuk algınlığı için bir tarifim var. Şöyle cevizin içindeki zarı, bunu hani çoğu kişi bilmiyor ve cevizi yiyip atıyorlar ama bunun inanılmaz faydaları var. Hani bebeklerimize değil sadece, bizler için de, biz de tüketebiliriz. Oldukça faydalı. Ben de bu tarifi öğrendikten sonra kesinlikle atmamaya karar verdim. Şöyle bir kahve fincanı suyum var. Bunu küçük cezveme döküyorum. Ve altını açıyorum. Burada da bir yemek kaşığı cevizin içindeki zarı. Kırdığınız zaman içerisinde çıkan zarları var. Onları biriktiriyoruz. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Böyle koyuyorum içine. Şöyle 5 dakika kaynatacağım. Rengi değişecek zaten hemen. Rengini böyle koyu bir renge dönüştürecek. Bunun faydaları nedir? Cevizin içindeki zarının faydası aslında say bitmiyor. Benim söyleyebileceğim soğuk algınlığı için, öksürük için çok iyi. Denedim ben oğlumda, yaptım. Öksürüğü vardı ve kaynattım, verdim. Yani denenmiş bir tarif. Öksürüğünü giderdi. Zaten içerisinde omega 3 asitleri bulunduruyor cevizin zarı. O sayede beynin gelişimine de oldukça katkı sağlıyor ki zaten cevizin kendisi ne kadar beyne benzediğini biliyorsunuz. Aynı zamanda zihnin de canlı kalabilmesini sağlıyor. Yani tamamen beyne çok faydalı bir artık sebze, meyve, yani beyne çok faydalı bir ürün. Ya bunun bizler için de çok faydası var. Mesela saçımız için, saç beyazları için ya da saçımız dökülüyorsa eğer, bunun kabuklarını, içini değil de kabuklarını kaynatıp 10 dakika kadar kaynatıp saçınızda uygularsanız, saçınızı yıkarsanız, yani o suyla durularsanız saç dökülmeleri de azalır. Böyle oldukça faydaları var. Yani say bitmez, anlata bitmez. Ama ben böyle kısaca bahsettim. Şimdi bunu 5 dakika kaynatacağım. Rengi değişecek. Zaten şu anda böyle pembemsi oldu. Böyle koyu rengini verecek suya ceviz. Sonra cevizleri süzeceğim. Suyunu yani tamamını da verebilirsiniz. İçerse yani bir sorun olmaz. Bebeğinize içirin. 2 defa verebilirsiniz günde. Böyle tekrarlayın bunu. Öksürüğü devam ederse yapın gene. Faydasını göreceğinize eminim. Ben gördüm çünkü denedim, biliyorum. Yani bunları öğrendikten sonra da zaten cevizin bu zarlarını biriktiriyorum. Atmıyorum. Zaten şöyle akciğere de benziyor. Hem beyne benziyor cevizin kendisi. Hem zarı akciğere benziyor. Yani bayağı bir faydası var ve değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Neden çöp olsun ki? Bu kadar faydası varken siz de yapıp faydalarını görebilirsiniz. Şimdi böyle kaynasın 5 dakika. Kaynadıktan sonra süzeceğiz. Evet, 5 dakika oldu. Kaynadı. Rengi de döndü tamamen. Şimdi bunu şöyle
fincana süzebilirim. Şöyle. Evet, tortusunu böyle aldık. Suyunu süzdük. Şöyle çay gibi aynı. Soğuduktan sonra bebeğinize verebilirsiniz. Bebeğinize diyorum, kendiniz de içebilirsiniz tabii ki de. Hani sadece bebeklere özel bir şey değil, büyüklerde de etkisi vardır. Öksürüğünüz varsa, soğuk algınlığınız varsa içebilirsiniz. Bebeklerinize, çocuklarınıza içirebilirsiniz. Bu bilgiyi öğrendikten sonra eminim ki cevizin zarını atmayacaksınız, biriktireceksiniz. Çünkü böylesine faydalı bir şey atılabilir mi sizce de? Bence atılmamalı ve bu şekilde değerlendirilmeli. Deneyin ve siz de etkisini görün. İnşallah tabii ki de denemenize gerek kalmaz. Hasta olmaz kimse. Çocuklarımız hele ki. İnşallah hasta olmazlar ama yani oluyorlar. Hava şartları olsun, gerek mevsim geçişleri olsun. Öksürük, soğuk algınlığı, nezle oluyor, olmuyor değil. Böyle zamanlarda alternatif elinizde bulunsun. Yapabilirsiniz. Gayet kolay. Basit bir tarif, çay diyebilirim. Evet, herkese şifa olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.